Ihi, attan xir fell-awen. Isawel-iyi-d leɛca umeddakel-iw Julien, di Lalman. Yenna-yi-d, voilà, Ṣur Ujehli-agi iban-d di taddart n Yestiten. Ur d-ufiɣ ara, ur ẓriɣ ara anwa i yi-d-inin. Donc, aql-i kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi zik. Ad ruḥeɣ, je vais faire un tour ar dinna. Inchallah, je vais trouver des gens qui vont m'aider. Donc, ddut-d yid-i ar Yestiten. Ddut-d yid-i ar Yestiten. Ad nẓer, ad nwali dihin tugniwin. Et bien sûr, ttekleɣ belli imezdaɣ tudrin-nneɣ ttqabalen-iyi-d dima s wudem lɛali ussan-agi iɛeddan, donc pourquoi pas aujourd'hui? Aya, ttxil-k a Sidi Ṛebbi. US DZ. Donc, tura ad ṣubbeɣ ukessar-agi, aql-i ṣubbeɣ-d s wadda deg Yestiten. Ata d tawwurt-nni bqi d-nnan akken belli ṣṣur-nni dagi. Voilà, normalement d wagi, ya. C'est la première fois d-leḥqeɣ ɣer dagi. Ɛeddaɣ-d taddart. Ṣubbeɣ-d, donc, s ttawil, ata tettwalim amek i d-iban dagi. Lukan mačči s l'intelligence neɣ d lɛebd, mačči d lɛebd i t-id-yebnan. Amek ara txemmen les cales? Pourquoi réfléchir à mettre des cales? Voilà la question. Dagi, les couches-agi qqaren-ak belli 200 ans chaque couche. Chaque couche tesɛa 200 ans. Donc, ha-tt-a par exemple déjà ɣer dagi. Donc, wali tagi, tagi c'est une couche. Tagi c'est une couche. Donc, 200, 400, akkagi 800. Wali kan. Wali kan déjà dagi, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Déjà ciṭuḥ-agi xemsa les couches. Ciṭuḥ-agi xemsa les couches. Ha. Ad ixdem ubeɛḍ un prélèvement. Déjà, tu peux dater. Llan wid i k-yennan belli tzemreḍ ad datiḍ par rapport à un nombre de couches i abîmé le temps. C'est-à-dire, le granit-agi, chaque 200 ans, ad tformi, tedra détacher une couche. Donc, c'est-à-dire, win ara igezmen, yeɛni, de façon délicate, par exemple, ad iḥseb, déjà, il peut dater à peu près si melmi. Ata, wali acḥal les couches. Donc, déjà, une couche comme ça, elle peut représenter 1000 ans. Voilà. Et c'est des couches vraiment fines, hein, c'est-à-dire, il faut pas croire, hein. Voilà, par exemple, voilà. Tidagi banent-d mieux. Voilà. Alors, les couches-agi, ha-tt-a l'épaisseur-is. Voici l'épaisseur-is. Alors imagine, ma yedbdub, donc ça, c'est, tzemreḍ ad d-tafeḍ 10 les couches multiplié par deux, atan déjà 20 000. Oh là là. Beɛd ṣṣura-agi, beɛd dihin, c'est la première fois, nnan-iyi-d axaṭer llan wid isawalen akka tanekst-iten. Ur ẓriɣ ara, est-ce que llan win izemren ad yi-d, mi llan anda d-iban akka lɛali, wagi t-id-fuṭiɣ. Bon, ça, ikemmel akka d asawen. Amek? Ikemmel akka. Ikemmel akka ama d dihin, wa d axxam n dihin. Wa d les rochers, semmeḥ-iyi kan. Wa d aviaḍ, nagi akk akma. Walaɣ-ten. D wagi, la ligne n wagi. Iruḥ akka, iffeɣ uma daɣen akma d uxxam-ina. À peu près waḥed 2 mètres akken direct. Isuivi akken. Exactement, dihin yella yiwen am wagi d aṣṣur akka. Anda d-iban akken lɛali? Dihin i d-iban mliḥ. Awa amkan. Wa d axxam-ina amellal, juste à côté. Deffir-is kan i yella ṣṣur. Deffir-s akkin. Deffir-s akka i côté. Ansa as-d-ɛeddiɣ, yella ubrid dihin normalement. Yella, ansa tɛeddiḍ? Wala ṭumubil. Ih, tɛeddiḍ sagi cwiya, cwiya. Tzemreḍ daɣen ad tgezmeḍ syagi, ma non, s ṭumubil i lliɣ. Ṭumubil. Très bien. Ad tɛeddiḍ sya, mbeɛd yella ubrid ad d-terriḍ d asawen, juste ad tleḥqeḍ uxxam-in. Ḥbes dihin, après, ad twaliḍ akka yettban-d ubrid. Tzemreḍ ad tɛeddiḍ deg uɛerqub. Uɛerqub. Mais s ṭumubil, bon, donc s ṭumubil ad ɛeddiɣ sagi. Ɛeddi xer s ubrid. Ad ɛeddiɣ sagi. Ɛeddi syagi, ad teffɣeḍ l'intersection, l'intersection, ad d-terriḍ d asawen. Voilà, ad tleḥqeḍ ama d dihin. Ad tecfuḍ axxam-in, voilà. S ṭumubil ɛeddi. Si, de toute façon, dihin ak dihin. Seqsi kan n'importe quel. Après, ad tebɛeḍ, sawal la ligne. Mais ṣṣura-agi, ayɣer isem-is, wacu s-ifaqen zik? De toute façon, nek wagi yeffeɣ ma d lebḥer, dinna. D'après amek i d-nnan. Ayhu, kuẓan si tebɛeɣ. Voilà. D leɛǧeb. Voilà. Aql-i tebɛeɣ. Icagi daɣen yeffeɣ Tarbant, ini s-qqaren ass-n Tarbant. Anda teṣbeḥ Tarbant? Ah oui, meqqer la ligne. Giɣ ilin akkin, Piper Gaɛṭuc, semmden les environs n Ɛeṭṭuc. Akkin dɣa la ligne i yeṭṭef, la ligne iruḥ ama d lebḥer. Akka, daɣen iruḥ akka daɣen, ama d lǧihatin akkin ufun. Après, icebbeḥ Rebbi, lǧiha-in iḥbes. Lǧiha-in ur ẓriɣ ara amek iḥbes, à peu près lǧiha n temyizt. Icebbeḥ Rebbi, iḥbes dinna, ur ẓriɣ amek ikemmel. D lqasiḥat, d'ailleurs, ad tettwaliḍ. Wagi tura s tmacint i yexdem, kksen-t-id, aql-i ad inivli yeɛbed, ad yuṭi, yuɣal abandonné ɣef la ligne n trisiti-agi, ur t-ǧǧan ara. Uksawen-agi daɣen, abrid-agi daɣen, am wagi kif kif, anda d'ailleurs iblaḍ akk i tqelɛen deg-s. Ifteḥ ubrid-agi, la piste-agi. Hat wayen yellan. D acu ay d-iniɣ zik, amek, c'est-à-dire l'histoire-is, je comprends rien du tout. Normalement, d la nature i s-ixedmen akka. D la nature. Non, mačči la nature. Ah, mačči, c'est-à-dire. Non, c'est un ancien mur qui, d'après acu d tmusniwin i lɛecṛa, yenna-k, iruḥ-d, ufan les traces di Alexandrie, en Égypte, arma d Lmeṛṛuk. U Iṛumyen, c'est-à-dire ur ktiben ara fell-as xilla, juste livre-nni, la Kabylie antique, bedren-t-id, mais ur d-fkin ara les détails. Tandis que les Espagnols ketben fell-as. Alors, aql-i ttṛaǧuɣ justement la carte-nni, akked acu ketben fell-as, acu d-nnan. U llan wid i k-yennan belli il date de plus de 2000 ans ar deffir. C'est vrai. Xaṭer ayɣer yexdem s le granit u C'est-à-dire longtemps, d necfa ara i wannect-nni, c'est-à-dire, bac ad d-iniɣ tura wigad-agi, balak zik, zik, acḥal n lesnin deg wayeg yexdem, bac ad d-iniḍ d lɛebd i t-ixedmen akka, mačči d lɛebd. Mačči d lɛebd, mačči d la nature. Oui. Justement, c'est vrai. Akka ad ken-iɛuzz Rebbi, mais ruḥ ad tṣubb s ṭumubil. Ad tkecmeḍ sidi, ad tkecmeḍ deg uɛerqub, ad twaliḍ. Voilà. D'accord, ṣaḥit. Tanemmirt-nwen, merci. Ṣaḥit. Ṣaḥit, bonne journée. Ṣaḥit. Bon, di le montage, je vais accélérer le mouvement, mais en vérité, aql-i nehreɣ kan s ttawil déjà, parce que déjà teẓriḍ, fell-i ussan-agi iɛeddan, ɛeddaɣ dans une piste, mačči am tagi, wagi zemreɣ ad d-iniɣ d abrid, autoroute. Après, ziɣ ablaḍ iwet-iyi-d le carter, ifleq-it, après yettneɣ zzit-nni, mi ikuli umutur. Donc c'est pour ça qqimeɣ waḥed ssmana, neɣ 10 jours mebla. Ah, wali kan dagi amek i d-iban. Oh. Dagi, justement, je vais faire un test, puisqu'il n'a pas subi l'érosion du temps. Je connais. Bon, puisqu'il n'a pas subi beaucoup d'érosion du temps, c'est-à-dire il n'est pas vraiment exposé, ad waliɣ ce qui est debdub. Mais c'est clair, hein. C'est clair, akessar, ouais, idebdub ara. Voilà. Donc akessar idebdub ara. Et akessar, il y a déjà une couche qui a détaché, qui s'est détachée. Voilà, fada dagi. Ay, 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 شكرا. Akessar-nni, voilà, par exemple. Donc voilà, c'est vrai, le temps, netta i t-yettabbimin. Hata akessar-agi, il y a quand même des petites couches qui sont là pour dater. Donc chaque couche, ça a 200 ans. Voilà. Voilà, les couches-nni. Ah, même dagi plus. Wagi ccɣel n wuzzer dagi, wagi. Voilà, donc ad kemmleɣ. Ad truḥeḍ ad zewzew l'encombrement, lɛibad akk dihin. Ad truḥeḍ ar dagi, daxel tlemmast tudrin xlant. Difficilement ad d-ufeɣ amɣar-nni i wakken i d-iḥku, i d-isken abrid ala kulli ḥal. Normalement dagi à gauche i d-inna. Ah, ya Rebbi, ad d-afeɣ yiwen ad sseqsiɣ. Ah, dagi d-iffeɣ, icbi Rebbi, walaɣ cwiya. Ah, Ahat uruci dagi. Ah oui, c'est sûr. Uruci marra. Non, c'est Qanṭar. Bon, ad ttkel ɣef Rebbi, ad ṣubbeɣ. Ttkel ɛlik a Rebbi. Ah oui, atan yeffeɣ-d dihin, d ṣṣeḥ. Il y a un chat. Ad yeffeɣ baba. Dagi yella ugaṛaǧ. Zemreɣ ad sleɣ i ṣṣut. Hder téléphone. Ah bon, ini-as ṣaḥit, donc je vais. Xir fell-awen. Ɛerqeɣ. Ɛerqeɣ. Ah oui, donc zemreɣ ad ɛawneɣ. Ah? Sliɣ-d i ṣṣut, après nniɣ-as ad steqsiɣ meqqar wagi ṣṣut-agi. Axir fell-awen. Mi ur ẓriɣ ara amek ara ɛeddiɣ ɣer dihin, le problème. Yaxi aruci-nni twalaḍ? Walaɣ ara. Anda akka yella? Wihin axi. Anda d-iban akk lɛali? Anda d-iban? Lǧiha igufla, ad terreḍ akessar, après cbi Rebbi yeffeɣ agemmaḍ-in. Wagi tura tebɛeḍ aruci-agi, sihin i d-idimari. Idimari-d sihin s uportail-in, après iruḥ, iruḥ, yeffeɣ agemmaḍ-agi-ni. Après sihin ur ẓriɣ ara aniwer ikemmel daɣen. Akka, ṣaḥit, merci beaucoup. Ikemmel même akkin anda d-teqqareḍ deg virage-in akkin. Tanemmirt-ik, ṣaḥit, merci beaucoup. Ṣaḥit. Ḥemmleɣ imcac. Donc voilà, d aqcic lɛali, aṭas ṣṣeḥḥa. Donc, bloc-nni dagi i d-ufiɣ. Donc, ma tebɛeɣ awal-nsen, nnan-d yiwet ar dihin akkin. Kid acruf. Donc, aql-i ḥeqqa l'extrémité de la falaise-nni. Donc, ma nɛeddi ruḥ di sagi, donc, targa-nni. Atta dagi. Donc, yewwi-t ar dihin. Et puis, iruḥ akken. Ur d-iban ara, enfin, c'est moi. Tura ad ɛeddiɣ s wadda. Ad uɣaleɣ ad s-id-kkiɣ. Mission accomplie. Dagi kkset-it. Ma tettabaɛem les reportages-agi-inu, vous ne verrez jamais la Kabylie, neɣ l'Algérie, neɣ l'Afrique du Nord, avec l'œil n widak i ɣ-yesseḥfaḍen. Xaṭer pendant un bon moment, nettwali iman-nneɣ s wallen n widak i ɣ-iḥeqren. Un seigneur n'est seigneur siwa ma yella win i t-yettɛebbiden. Et puis la grandeur ur d-ttneqḍeɛ ara. Bon, tura ad tt-ssineɣ, à peu près ttwaliɣ zdat-i. Dihin d Rǧawna. Aqawej. Adrar n At Saymun. Voilà. Ttɛeddiɣ-d s umjahed yellan dagi, kkset-iten. Donc, ad uɣaleɣ ad s-d-kkiɣ. Ad ruḥeɣ. Wid akk i d-itebɛen tadwilt-iw, tanemmirt-nwen. Heddreɣ s ttawil, s ttawil, xaṭer ur tebɛem reportage-agi, tfehmem ayɣer. Steɛfuɣ ɣef. Axir ay amecṭuḥ. Ad tfuṭiḍ dagi. Ẓer tfuṭa neɣ xaṭi? Lḥiḍ-agi-nwen dagi. Ur tfaqeḍ ara? Wagi. Ansi d-truḥ tbiṭ-agi? Ha? Amek i s-teqqarem? Ṣṣur. Amek ṣṣur? Wagi mu qqaren ṣṣur ijehli. Nekkni ur s-nfaq ara, ya ddut lbas, ur s-nfaq ara. Ḥadret-tt. السلام عليكم. Ça va? Ça va, labas. Ikad-d dagi d aberrani. Après, tɛeqleḍ-iyi-d? Temmut ɛla kulli ḥal, mačči d aberrani. Voilà, s-nderra, ur d-ɛqileɣ ara. Après, tebɛed ṣṣura-agi ujdid bac ad waliɣ anida s-iɛedda akk-nni. Wagi, ṣṣura-agi xlan dinna, yewweḍ uqbel. Iruḥ-d lǧiha-agi n Tunes. Après, wigad imezwura, nnan-d yewweḍ ɣer Uẓeffun ar lebḥer. Lebḥer ar lebḥer. Lebḥer, lebḥer, iḥeṭṭen fell-as. Iruḥ-d dagi, ukessar-agi, meqqer. Justement, ɛeddaɣ di sagi, ɛeddaɣ wwḍeɣ armi d abuṭani n wadda. Ama ɛlikum. Ɛeddaɣ armi d abuṭani n dihin. Daɣen, wagi. Ṣṣura-agi, atan ikemmel akk. Akka d-nnan imezwura, d ass ameqqran, lqelɛa. D Lqasiḥ. Daɣen, yiwet n lqelɛa. C'est-à-dire tqelɛemt dagi. Deg ubrid-agi. Après, terramt-id ar dagi. Mais après, c'est iɛedda daɣen. Nkemmel, ruḥen ad Uẓeffun. Dagi, ulac anda d-iban ukessar-agi. Ah, dagi ma ẓriɣ. Dagi ur ẓriɣ ara. Akka, ṣaḥit, merci beaucoup. Tanemmirt. Ṣaḥit. Astaɣfirullah ya Rebbi. Ad k-ibarek Rebbi. Awa, ad k-ibarek Rebbi. Allah, ad k-ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Aya, ǧǧiɣ-awen lehna. Arwaḥ, aksa-ya, arwaḥ. Des commentaires. Ya, wallah, rrih akka, Ɛmer. Ṣaḥit, merci. Voilà. Dagi tura twaliḍ, xaṭer deg imezwura yeffeɣ ṣṣur ujehli, tiɣilt n lqella. Non. Regardez. Wagi zemreɣ ad d-iniɣ naturel. Ça n'a rien à voir avec la construction. Absolument rien à voir. Voilà, quelle est la différence entre naturel et mačči naturel? Ata. Dagi daɣen kif kif. Awen-d-iniɣ, hata. Par exemple, lɛibad i k-yeqqaren la différence entre naturel et mačči naturel. Wagi naturel, ça n'a rien, c'est une strate. Zemreɣ ad d-iniɣ d lqaseḥ, mais mačči am ṣṣur-nni. Voilà, mi ukessar-in ɛni iban-d akken lɛadi. Ouais, la différence. Wagi ḥaǧa naturelle. Ça se pourrait peut-être la carrière-nni n wegbuyen, hein. Mais sekneɣ-awen-d lecɣal-agi belli ça n'a rien à voir akked ṣṣur ujehli. Ha-tent-i lecɣal naturel. Voilà. Dagi, c'est mon impression, hein, yezmer lḥal, ça pourrait être la carrière-nni i yettawin, neɣ acu, neɣ une des carrières, mais qui n'a rien à voir avec Ṣur Ujehli. Donc la construction, amek yebna Ṣur Ujehli, akked lecɣal naturel, nezmer ad t-naf sur le terrain. Dagi qqaren-ak ur yeffeɣ-d ara dagi, ur ksifu, xaṭi. Ata tettwalim. Imeddukal, timeddukal, ihi akka i d-newweḍ taggara le reportage-agi i wen-d-xedmeɣ deg Stiten. Finalement, tout s'est bien passé. C'est formidable. J'ai rencontré des gens magnifiques, au hasard. Donc, s-iniɣ tanemmirt mliḥ, mliḥ, mliḥ fell-asen. Ad tenṣaḥa. Franchement, je me suis senti bien. Et puis, ma yella wigad i d-iwalan reportage-agi, kinin ayɣer ur d-icawar ara neɣ acu, neɣ ayɣer ur d-iḥewwes ara fell-aneɣ neɣ acu, teẓram, nekkini ma méthode de travail, c'est comme ça, c'est vraiment spontané. C'est Julien i d-isawlen iḍelli, leɛca, yenna-yi-d ilaq ad truḥeḍ ar Istiten, iban dihin, ruḥ-d, yenna-k je vais te mettre en contact avec quelqu'un, mais bac ad rǧuɣ nekkini ccher bac i yerr en contact, je suis désolé. Donc, ttsellimeɣ akk fell-awen, l'important est, mačči, l'important c'est de montrer ça au plus vite. Au plus vite. C'est-à-dire, lmeɛna n wawal, tant yestufa yiwen, tant yesɛa la volonté ad yexdem. Yettraǧu ara qu'il soit dépend des autres. Peut-être des choses qui vont créer des freins en lui. Donc, nekkini, tant que je suis sur la lancée, ad kemmleɣ, parce que la force d'inertie tewɛer mliḥ. Mi ara teqqimeḍ, bon, mi ara teqqimeḍ akken i tesqenṭreḍ, teqqareḍ azekka mezekka, nekkini ulac azekka mezekka. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Yekker-iyi-d ccɣel, ad xedmeɣ iman tout de suite. U ma t-xedmeɣ, ad tekfu. Et passe à autre. Passe à autre chose. Tant qu'on s'amuse, tant que je prends du plaisir, tant que ça me plaît, tant que je dépends de personne, tant que ça fait plaisir aux autres aussi. Enfin, lfayda, c'est parce que l'essentiel, autrement, sinon je le garde pour moi. Et puis, quel intérêt de le garder pour soi ? Donc, je partage ces vidéos, ces trouvailles. Iɣriben-nneɣ, i wakken ad walin acu yeǧǧan di tmurt. Et puis, je partage aussi ces vidéos i ṣḥab n dagi, u ad walin lqima sɛan dagi. Sɛan imekwan-agi. Ad walin lqima sɛan imekwan-agi. Ad sen-gen ccan, et puis mačči nekk ad d-idiktin lɛibad acu ara xedmen. Mkul yiwen yeẓra amek teddun lecɣal. Mkul yiwen ad t-iɛin Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, tikkelt nniḍen ma yehwa waḥed.